иԥшӡам, шьыри шаҟа иԥшӡаз. Схы нақәысҵар ԥхыӡла бызбоит, шаҟа ба блашаз. Абас иҩныҩуан акультуратә хан аԥсуа шәақәа. Азыӡырҩцәа аныҳәатә гәалаҟазаара рзаԥҵан. Оҭар Хәынҵариа ихьӡ зху жәлар ринструментқәа аҳәынҭқарратә оркестр есышықәса аконцертқәа мҩаԥнагоит. Иахьа иаҳшәырбеит аԥсуа есҽны ицыз аԥхьарца, аԥхьарца игәаҵаҿ имаз ҳаинструмент ҳаԥхьарца алшарақәа иамоу, адоуҳатә мчы иамоу, ари аҩыза аҳәынҭқарратә оркестр змоу, ари аҩыза аҳәынҭқарратә ансамбльқәа змоу, ҳара ԥеиԥш змоу милаҭуп. Жәаҳәарада, уаҵәтәи ҳԥеиԥш ӡаҳҳәала ҳҿар ирзеиӷьу аԥсҭазаара лаша Анцәа иҟаиҵап. Шәара ҽазнык иҭабуп, шәҿаԥхьа схырхәоит, аемоциақәа иахьатәи агәалаҟазара иҳашәҭаз азыҳәаны. Аоркестр асахьаркыратә напхгаҩы Денис Аруха иазгәеиҭеит, ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа аҿар жәлар рашәақәа аинтерес шрызцәырнаго, уи акыр шаҵанакуа ҳажәлар ркультуратә ԥсҭазаара аҿиараҿы. Денис Аруха иҳәоит, хықәкыс ишимоу амузыкантцәеи ахәаԥшцәеи ргәы аашьҭыхра, урҭ рыла жәлар ркультуреи ртрадициақәеи рахь абзиабара рылааӡара. Сгәы излаанаго ала, ас еиԥш иҟоу аконцертқәа иаҳа-иаҳа ирацәаны иҟаҵалатәуп, ахәыҷқәа ирбароуп, агәыблыра ркыроуп раԥхьаӡа инаргыланы, избанзар, ари кажьшьа ҳамаӡам, ари ҳаԥсуа жәлар ринструментқәа роуп, ари иазырҳаны ԥхьаҟа иаҳгалароуп акәымзар, кажьшьа ҳамаӡам. Убри аҟнытәи ахәыҷқәа гәыблыра дырктәуп. Абас еиԥш иҟоу аконцертқәа, нас ҳа ҳадагьы иҟоуп иара знапы алаку жәлар ринструментқәа, убарҭгьы аконцертқәа ҟаҵаны ахәыҷқәа идырбатәуп, идырҳатәуп. Акультура аминистрра еиҿнакааз агастрольтә план инақәыршәаны, араион цыԥхьаӡа еиҿкаахоит ас еиԥш иҟоу аконцертқәа. Зынӡа аҳәынҭқарратә коллективқәа ԥшьба рықәгыларақәа мҩаԥысуеит абҵарамза нҵәаанӡа. Оҭар Хәынҵариа ихьӡ зху жәлар ринструментқәа роркестр налаҵаны, ахортә капелла, аколлектив Гәында агастрольтә план иалалеит. Ари иҿыцу проектӡам, ари аус ауеижьҭеи акраҵоит ари апроект, избан акәзар, убыс ҳаӡбеит ҳаналагоз, инарҭбаан абас араионқәа, ақыҭақәа, ақалақьқәа рҟны еиуеиԥшым акультуратә хҭысқәа рымҩаԥгара, уаҟа иалахәхоит аҳәынҭқарратә коллективқәа, арҿиаратә коллективқәа. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит зегьы, аусмҩаԥгатә иахаҵгылаз зегьы. Иахьа абра гәахәарыла исыдыскылеит, сааит, абри ҳахәаԥшуеит, иԥсаҭа ахьыршо инаргааит Оҭар Хәынцариа дызҿыз аус, инаигӡоз Аԥсны акультура аҟазара ахи аҵыхәа иадыруаз абри назыгӡаны, имҩаԥганы иаазго, имырӡӡакәа, еихаҳаны ахәыҷы бзиақәа, аԥхьарца дырҳәо ҳансамбльқәа, ахымаа, аҩымаа ҳәа абри ишырҳәоз ҳара аԥсуаа зегьы адунеи ҳзадыруа ҳкультура алоуп. Иахьа аконцерт алагамҭа инаркны аҵыхәанӡа, абас уԥсы мгаӡакәа уаҩы данахәаԥшуа уҳәаратәы убри аҩыза аҭагылазаашьа аҟан, аха хымԥада ирыхәмаруаз амелодиақәа зегь шьахәын. Сара иаҳараӡак исзааигәаны избеит аԥсуа жәлар раркәашагақәа рмелодиақәа реизга. Иара абри аԥсуа акультура ахаҭа, ишԥарҳәо, иара хьчаны, иахьатәи аамҭа иақәыршәо, ирҿыцны, азыӡырҩраҿгьы ирлахҿыхны иахьа иҳарбан. Имҩаԥгахо аконцертқәа зегьы реиҿкааразы ахарџь ихахьы иагоит Аԥсны акультура аминистрра. Ирина Багаҭелиаԥҳа, Заур Лиев, Аԥсуа телехәаԥшра.